Assalamualaikum yang berbahagia Uday. Saya batuk dah 3 minggu. Sangat penat sehingga terjungap-jungap batuk. Bila batuk, kena minum air. Bila batuk, kena minum air. Ya, air sangat menolong. Sebabnya kalau kita sudah lansia, seperti Ustaz ini, bila makan, isteri senantiasa akan letakkan minuman di sebelah. Sebab kadang-kadang bila kita makan, kita terbatuk, tersedak, maklum sudah lanjut usia. Isteri kata, minum Pak. Dah minum, jadi lega. Okey. Memang bila batuk itu, kita bagus minum. Walau sedikit. Pertanyaannya, saya batuk sudah 3 minggu, sangat penat sehingga terjungap-jungap. Bila batuk, kena minum air. Pagi ini, saya terbatuk dalam salat. Ini dia pertanyaannya. Pagi ini, saya terbatuk dalam salat semasa tahiyat awal. Ketika tahiyat, dia batuk. Saya ambil air yang saya letak bersebelahan dengan saya untuk minum. Padahal sedang baca tahiyat. Saya minum. Lepas itu, saya teruskan salat saya. Terus bacaan tahiyat. Pak Ustaz, pertanyaan saya, betulkah cara saya ini, Pak Ustaz? Jawabnya betul. Bila batuk, yang kita pula terjungap-jungap, hendaklah minum, boleh minum, tapi dengan minum tersebut, salat kita batal. Dengan minum dalam salat, salat itu batal. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut beberapa tahun yang lalu. Takbir dalam salat ada 2. Pertama namanya takbiratul ihram. Kita pasang niat, Allahu Akbar. Itu takbiratul ihram. Kemudian kita sebut lagi Allahu Akbar ketika akan rukuk. Ketika akan sujud. Ketika duduk antara 2 sujud, sujud lagi, kemudian bangkit untuk rakaat kedua. Takbir itu namanya takbir intiqal. Takbiratul intiqal maknanya takbir perpindahan. Berpindah daripada qiyam, rukuk kepada i'tidal, kemudian dari sujud ke duduk antara 2 sujud, dari sujud naik lagi ke rakaat berikutnya, itu takbir perpindahan. Yang jadi pertanyaan, mengapa takbir pertama dipanggil takbiratul ihram? Bahasa kita, takbiratul ihram, takbir yang mengharamkan. Haram apa Pak Ustaz? Haram kita melakukan perkara-perkara yang boleh kita lakukan sebelum takbir. Ustaz buat contoh. Bila kita buat salat tarawih, sama ada 10 rakaat atau 20 rakaat, biasanya di sebelah imam itu ada air. Setelah beberapa rakaat, umpamanya, dia terasa serak, dia minum dulu.
sebelum dia takbiratul ihram untuk melanjutkan tarawih berikutnya. Boleh tak? Boleh. Sebab itu dia minum sebelum takbiratul ihram. Tetapi andai kata dia sudah sujud rakaat pertama, duduk, antara dua sujud, terbatuk-batuk, walaupun air ada di sampingnya, haram dia minum. Apa sebab? Sebab dia sudah takbiratul ihram. Maknanya takbir yang mengharamkan perbuatan-perbuatan makan ke, minum ke, bergerak banyak ke, menoleh ke kiri ke kanan ke, haram hukumnya bila sudah takbiratul ihram. Ustaz katakan boleh tadi dia minum. Sebab bila tidak minum bahaya. Cuma akibat dari minum, salatnya batal. Dia mesti ulang balik. Bukan batal wuduk. Batal salatnya. Dia mesti ulang balik salatnya. Takbiratul ihram balik. Sampai tahiyat akhir, beri salam. Dan jangan minum lagi. Tapi bagi orang yang batuk, yang dia dapat tahan, sehingga dia tidak perlu minum, tak batal. Hadirin dan hadirat